Nag-aaral ng Slovenian. Paksa ng aralin, gawaing pagluluto. Pripraviti. Ihanda. Kuhati. Magluto. Rezati. Hiwain. Sekljati. Tadtarin. Narezati. Hiwain ng manipis. Olupiti. Balatan. Oprati. Hugasan. Splakniti. Banlawan. Posušiti. Patuyuin. Zavreti. Pakuluan. Cureti. Iprito. Peči. Iherno. Peči na žaru. Ihawin. Kuhati na pari. Pasinin. Mešati. Haluin. Zmešati. Paghaluin. Naliti. Ibuhos. Dodati. Idagdag. Sigreti. Painitin. Ohladiti. Palamigin. Postreči. Ihain. Poskusiti. Tikman. Začiniti. Timplahan. Odcediti. Patuluin. Pokriti. Takpan. Pripraviti. Začiniti. Olupiti. Gusto mo bang matandaan ang mga salitang ito magpakailanman? Pumunta sa flashcardsluna.com at sanain ang deck na ito at libo-libo pang iba ng libre. Nasa paglalarawan ang link.